Assalamu alaikum. Welcome to lecture number 39 of the course on statistics and probability. Students, you will recall that in the last lecture I discussed with you hypothesis testing regarding the equality of two population means mu1 and mu2. After that, we proceeded to hypothesis testing regarding P, the proportion of successes in a binomial population. In today's lecture, I will begin with hypothesis testing regarding two population proportions. Let me explain this concept with the help of an example. As you now see on the screen, a leading perfume company in a Western country recently developed a new perfume which they plan to market under the name fragrance. A number of comparison tests indicate that fragrance has very good market potential. The sales department of the company wants to plan the strategy so as to reach and impress the largest possible segments of the buying public. One of the questions is whether the perfume is preferred by younger women or older women. A standard scent test will be used where each sampled woman is asked to sniff several perfumes, one of which is fragrance, and the woman will be asked to indicate which one she likes best. A total of 100 young women were selected at random and each was given the standard scent test. 20 of the 100 women chose fragrance as the perfume that they liked best. Also, 200 older women were selected at random and each was given the same standard scent test. Of the 200 older women, 100 preferred fragrance. Test the hypothesis that there is no difference between the proportions of younger and older women who prefer fragrance. Students, हम इस प्रॉब्लम को किस तरह से अप्रोच करेंगे? सबसे पहली चीज ये कि what is success and what is failure. जाहिर है कि यहाँ पे हम इस बात में इंटरेस्टेड हैं कि हमें पता चले कि इस पर्टिकुलर परफ्यूम को ख़वातीन जो हैं वो कितना पसंद करती हैं और ओल्डर और यंगर वुमेन जो हैं उनमें आया इस मामले में कोई फ़र्क है या नहीं है. इसका मतलब ये हुआ that preferring fragrance is success and not preferring fragrance is failure. दूसरी बात ये कि अब हम चूंकि दो पॉपुलेशंस हैं, a population of younger women and a population of older women, तो हम किसको सबस्क्रिप्ट 1 से डिनोट करें और किसको हम सबस्क्रिप्ट 2 से डिनोट करें. जैसा कि मैंने लास्ट लेक्चर में तफसील के साथ आपके साथ बात की, ये आपके अपने ऊपर है कि आप किसको 1 रखना चाहते हैं और किसको 2. सिर्फ इतनी सी बात है कि जिसको आप 1 रखें फिर आप उसके मुताबिक आगे मैथमेटिकल प्रोसीजर अडॉप्ट करें. अगर हम इस प्रॉब्लम में 1 सबस्क्रिप्ट यंगर वुमेन के लिए इस्तेमाल करें तो P1 का क्या मतलब होगा? द प्रोपोर्शन ऑफ यंग वुमेन हु प्रेफर फ्रेग्रेंस. नाउ व्हाट इज द फर्स्ट स्टेप ऑफ आवर hypothesis टेस्टिंग प्रोसीजर? द नल hypothesis एंड द अल्टरनेटिव. तो नल hypothesis क्या होगा स्टूडेंट्स? H0 P1 is equal to P2, यानी the proportion of younger women who prefers this particular perfume is the same as the proportion of older women who prefer this perfume. And what is the alternative? H alternative, P1 is not equal to P2. The second step is the level of significance, and if we want to set it as 5%, then of course our critical region will be Z is greater than or equal to 1.96 or
z is less than or equal to minus 1.96. ये मैंने इसलिए कहा कि because of the alternative which I just mentioned, this is a two-tailed test and half of the 5%, that is 2.5%, is going to be on the right tail and 2.5% on the left tail. और उसके मुताबिक जो z values हमें मिलती हैं, अब तक तो आपको याद हो चुका होगा that they are plus and minus 1.96. Students, what is the test statistic in this particular problem? As you now see on the slide, z is equal to p1 hat minus p2 hat minus 0 divided by the square root of pc hat qc hat multiplied by 1 over n1 plus 1 over n2. In this formula, pc hat is equal to total number of successes in the two samples combined divided by the total number of observations in the two samples combined. In other words, PC hat denotes the pooled proportion of successes in the two samples. अच्छा, अब तो आपने कहा फिर से कंफ्यूज होने का मौका हमें हासिल हो गया. स्टूडेंट्स, आइए जरा इस पे गौर करें. बात यह है कि हमारा नल हिपोथेसिस ये है that P1 is equal to P2. अगर ये सच है, and you remember, we always begin by assuming that H0 is true, और बाकी तमाम प्रोसेस जो है उसकी सारी जो अंडरलाइंग मैथमेटिक्स है वो इस पे बेस्ड है that the null hypothesis is true. Then P1 is equal to P2, and I can say that both P1 and P2, they are equal to P, where P is the unknown proportion of successes in either of the two populations. यानी हम ये कह रहे हैं कि हमें वो proportion जो है उसकी वैल्यू मालूम तो नहीं है, लेकिन दोनों पॉपुलेशनों में वो बराबर है. अगर हम ये कह रहे हैं तो फिर इसका तो मतलब ये हुआ ना कि both P1 hat and P2 hat, they are estimating the same quantity, the common population proportion P. तो फिर स्टूडेंट्स हम ये सोचते हैं कि हम क्यों ना इन दोनों सैंपल्स की इंफॉर्मेशन को कंबाइन कर लें, पूल कर लें, एंड वी गेट एन एस्टिमेट ऑफ P फ्रॉम दिस कंबाइंड इंफॉर्मेशन. क्यों? इसलिए कि अगर हम कंबाइन कर लेंगे then we will have more information at our disposal from which we will do this estimation process. This is the concept of PC hat. C stands for combined, and PC hat means the proportion that we compute from the combined sample information. Now, what is the formula? As I mentioned, it is the total number of successes in the two samples divided by the total number of observations in the two samples. As you now see on the screen, this formula can also be written as N1 P1 hat plus N2 P2 hat divided by N1 plus N2. And if we write the formula in this manner, then we realize that PC hat is the weighted mean of P1 hat and P2 hat. The formula for the weighted mean x bar W is W1 x1 plus W2 x2 over W1 plus W2, and the formula for PC hat is very similar in pattern to the formula of x bar W. It is N1 P1 hat plus N2 P2 hat over N1 plus N2, and we can see that the sample sizes N1 and N2 are acting as the weights. Now, students, coming back to our test statistic, Z is equal to P1 hat minus P2 hat minus 0 over
PC hat into QC hat multiplied by 1 over n1 plus 1 over n2. ये जो फॉर्मूला है ये हमें किस तरह से मिला? अगर आप PC hat into QC hat को ब्रैकेट के अंदर ले जाएं, then Z is equal to P1 hat minus P2 hat minus 0 over PC hat into QC hat over n1 plus PC hat into QC hat over n2. And you can see the similarity of this particular formula with the formula which we had in the last lecture, Z equal to x1 bar minus x2 bar minus 0 over sigma 1 square over n1 plus sigma 2 square over n2. The formula that we had in that situation where we were testing H naught mu 1 is equal to mu 2. I would like to encourage you to work on this point on your own and to see that everything is very similar to what we did before. बुनियादी बात यह है that we are dealing with the sampling distribution of P1 hat minus P2 hat. और जब हम standardize करेंगे तो बिल्कुल पहले की तरह the variable P1 hat minus P2 hat minus its mean, which is equal to 0 if our null hypothesis is true, P1 minus P2 is equal to 0, divided by the standard deviation, which is the square root of PC hat into QC hat over n1 plus PC hat into QC hat over n2. यानी असल में तो PQ होना चाहिए था ना, PQ over n1 plus PQ over n2, लेकिन चूंकि P unknown है इसलिए we are going to replace it by its estimate PC hat. Now let us compute the value of Z so that we can proceed further in this problem. As you see on the screen, P1 hat comes out to be 20 over 100 because out of the 100 young women who were sampled, 20 preferred the perfume fragrance. Therefore, P1 hat is equal to 0.20. Similarly, P2 hat comes out to be 100 over 200 and that is equal to 0.50. Substituting these values in the formula for PC hat, we obtain PC hat is equal to 0.40. Therefore, QC hat is equal to 1 minus 0.40 and that is equal to 0.60. Substituting all these values in the formula for Z, we obtain Z is equal to minus 5.00. All right, Z की वैल्यू तो निकल आई minus 5.00 और आपको याद होगा कि कुछ देर पहले मैंने कहा कि because it is a two-tailed test, therefore the critical values are minus 1.96 and 1.96. अब ये जो वैल्यू minus 5.00 आई है, obviously it is lying in the left tail of the distribution as you now see on the screen, and because of this we can of course say that we will reject H naught. In other words, we conclude that the population proportions are not equal. Students, जाहिर है कि अगला सवाल ये है कि अगर ये बराबर नहीं है तो is it the younger women or is it the older women who prefer this brand more? Well, of course, we go back to our data and we find that the proportion is higher in the sample of older women than in the sample of younger women. और जाहिर है कि यही वजह है कि हमारा जो आंसर आया है minus 5.00 that has the negative sign. हम P1 hat minus P2 hat की सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहे थे ना, and 1 denotes younger women. तो अगर आंसर नेगेटिव है तो इसका यही मतलब है ना कि P1 hat is less than P2 hat,
yani proportion of younger women who are preferring this particular perfume is less than the proportion of older women. All right, students, यहाँ पे आपको मैं एक और मैथमेटिकल पॉइंट आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ. ये जो आंसर आया, इट इज वेरी मच इन द टेल ऑफ द सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन. देखिए, हमारी क्रिटिकल वैल्यू थी -1.96 लेफ्ट साइड पे, लेकिन हमारा जो आंसर है दैट इज -5, विच इज फार आउट इन द टेल. अगर हमारा लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस 5% की बजाय 1% होता, then because it is a two-tailed test, our critical value on the left-hand side would have been -2.575 या -2.58. और आप नोट कीजिए कि ये जो आंसर हमारा आया है -5, that is even further to the left of -2.58. ऐसी सिचुएशन में we say that our result is not only significant but highly significant. To repeat what I have said, students, बात ये हो रही है कि अगर आपका null hypothesis 5% level of significance पे reject हो, तो आप कहते हैं कि मेरा जो statistic है that is significant. It is large enough. If it is on the right side, we'll say large enough, and if it is on the left side, perhaps we will say it is small enough to signify that I should reject H naught. अगर हमारा hypothesis 5% की बजाय 1% पे reject हो जाए, then we say that our result is highly significant. यानी सिर्फ significant ही नहीं, बल्कि highly significant. Why are we using this term? इसलिए कि अब the risk of committing type 1 error has been reduced to as low a level as 1%. सिर्फ 1% chance of being wrong के साथ हम ये conclude कर रहे हैं that we should reject H naught. तो ऐसी सिचुएशन में we say highly significant. Students, फर्ज कीजिए कि इस प्रॉब्लम में Z came out to be -2.20. अब क्या सिचुएशन है? देखिए, -2.20 is lying on the left tail of the sampling distribution and it is to the left of -1.96. But it is to the right of -2.58. इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम 5% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस रख रहे हैं, तब तो हम H naught को रिजेक्ट कर देंगे. लेकिन अगर हम लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस को रिड्यूस करके सिर्फ 1% कर दें, देन वी आर नॉट एबल टू रिजेक्ट H naught, क्योंकि 1% के हिसाब से तो वो अंदर आ गया है ना, इन द एक्सेप्टेंस रीजन. तो फिर इसका मतलब क्या बना? ये तो कुछ कंफ्यूजिंग बात लग रही है. बात ये निकली that if we are willing to tolerate 5% chance of committing type 1 error, then we can reject H naught. But if we are not willing to allow more than 1% chance of being wrong in rejecting H naught, then we cannot reject H naught with this sample information. All right, let us consolidate some of these ideas with the help of another example. As you now see on the slide, a candidate for mayor in a large city believes that he appeals to at least 10% more of the educated voters than the uneducated voters. He hires the services of a poll-taking organization, and they find that 62 of 100 educated voters interviewed support the candidate and 69 of 150 uneducated voters support him.
at the 5% level of significance. Should this hypothesis be accepted or rejected? Students, आइए इसको उसी तरह से स्टेप बाय स्टेप टैकल करते हैं जिस तरह हमने पिछले वाले प्रॉब्लम में किया. The first thing is, what is success? The preference for this particular candidate is success. अगर वो उसको पसंद कर रहे हैं तो that is success. अगर वो उसको नहीं पसंद कर रहे, to be the mayor of the city, that is failure. The second step is the subscript, कि हम 1 subscript किसके लिए रखें और 2 किसके लिए रखें. अगर हम 1 subscript educated voters के लिए रख लें, then what will be our null hypothesis and what will be the alternative? As you now see on the slide, in this case, we will write H naught P1 minus P2 is greater than or equal to 0.10 and H1 P1 minus P2 is less than 0.10. Students, अब ये जो hypothesis form किया, इस पे गौर कीजिए. This is quite different from the hypothesis that we had in the last example or the one that we had in the case of testing mu1 equal to mu2. यहाँ पे हम ये नहीं कह रहे null hypothesis में that the proportion of educated voters is the same as the proportion of the uneducated voters, the ones who prefer this particular candidate. हम ये कह रहे हैं null hypothesis के मुताबिक कि ये जो दोनों proportions हैं ना, इनमें जो difference है, that is at least 10%. So, if you look at the slide once again, you find that what we have written is in accordance with what we are trying to hypothesize. H naught P1 minus P2, that is the proportion of educated voters favoring this candidate minus the proportion of uneducated voters favoring this candidate. This difference is greater than or equal to 0.10, that is 10%. और हम बिल्कुल यही कहना चाह रहे थे कि वो जो difference है वो कम से कम 10% है. Alright, now that the null is clear, obviously the alternative hypothesis will be that P1 minus P2 is less than 0.10. The second step is the level of significance, and as I have said earlier, normally we take it to be equal to 0.05. The third step is the test statistic. Students, इसको गौर से देखिए. This time we are writing Z is equal to P1 hat minus P2 hat minus P1 minus P2 over the square root of P1 hat Q1 hat over N1 plus P2 hat Q2 hat over N2. Alright, अब जरा गौर कीजिए कि जो पहले प्रॉब्लम था और अब जो है उसमें तो काफी फर्क है. स्टूडेंट्स, नोट करें कि पिछले प्रॉब्लम में अकॉर्डिंग टू द नल हाइपोथेसिस P1 was equal to P2, यानी P1 minus P2 was equal to 0. इसलिए उसके न्यूमरेटर में हमने P1 hat minus P2 hat minus 0 लिखा हुआ था. अब इस वक्त ऐसी सिचुएशन नहीं है. We are saying according to the null, अगर हम उसके अंदर जो इक्वल साइन है उसके हिसाब से बात करें तो हम कह रहे हैं कि P1 minus P2 is equal to 0.10. तो फिर हमारा जो फॉर्मूला है, the standardized version of P1 hat minus P2 hat, वो फिर क्या होगा? Z is equal to P1 hat minus P2 hat minus P1 minus P2 जिसकी वैल्यू according to the null hypothesis 0.10 है. So that is why we write 0.10 and not 0. Students, न्यूमरेटर की बात तो तय हो गई. आपने देखा कि इसके साथ ही आपका डिनोमिनेटर भी चेंज हो गया.
यानी लास्ट टाइम तो आप कह रहे थे ना कि स्क्वायर रूट ऑफ PC hat QC hat over N1 प्लस PC hat QC hat over N2, और अगर उसको आप बाहर निकाल लें तो फिर वो ब्रैकेट के अंदर 1 over N1 प्लस 1 over N2 आ जाता है। इस वक्त हम PC hat कंप्यूट ही नहीं करना चाह रहे, इसलिए कि PC hat तो हमने तब कंप्यूट करना था ना if both P1 hat and P2 hat they were estimating the same quantity, the common population proportion P. इस वक्त we are not saying that that the two populations have the same proportion of voters who favor this particular candidate. अब तो हमारा null hypothesis ये कह रहा है कि इन proportions में कम से कम 10% का फर्क है। तो मिसाल के तौर पे अगर एजुकेटेड वोटर्स में से 70% उसको पसंद करते हैं और अनएजुकेटेड वोटर्स में से 50% उसे पसंद करते हैं, तो ये फर्क जो है 20% का, ये 10% से ज्यादा ही है ना। तो ऐसी सिचुएशन में ये तो नहीं कह सकते ना कि P1 is equal to P2, proportion of people who are favoring him in the first population is the same as the proportion of people who are favoring him in the second population. इस सारी कहानी का लुब्बे लुबाब ये है स्टूडेंट्स कि we are not going to compute PC hat in this particular situation. P1 hat is estimating P1 and P2 hat is estimating P2. लिहाजा हम सीधा सीधा P1 और P2 की जगह पे P1 hat और P2 hat ही substitute करेंगे in our formula of Z. So, as you once again see on the screen, our test statistic in this particular problem is given by Z is equal to P1 hat minus P2 hat minus 0.10. This value we get according to the null hypothesis, and this whole quantity divided by the square root of P1 hat Q1 hat over N1 plus P2 hat Q2 hat over N2. The next step is to compute the value of Z. Now, P1 hat is equal to 62 over 100, which is 0.62. So that Q1 hat is equal to 1 minus 0.62, and that is 0.38. Similarly, P2 hat is equal to 0.46, so that Q2 hat is equal to 0.54. Substituting these values in the formula for Z, Z comes out to be 0.95. Students, what is the fifth step? Obviously, the critical region. Is this a two-tailed test? No. What was the null hypothesis? P1 minus P2 is greater than or equal to 0.10. लेकिन आपको याद है ना कि it is the alternative जिसका sign हम देखते हैं to determine whether it is a right-tailed test or a left-tailed test. तो इस problem में what is the alternative? P1 minus P2 is less than 0.10. इसका मतलब ये हुआ that we are going to talk about the left tail of the sampling distribution. हमारा पूरा का पूरा जो area है level of significance के तहत, that has to lie on the left tail of the sampling distribution. और level of significance क्या था? 0.05. So, what is the critical value? Minus 1.645. अब तक तो आपको याद हो ही चुकी होगी. Now, what is the last step? The conclusion. What is our Z value, students? आपने देखा कि हमारी Z value आई 0.95. तो tail में होना तो एक तरफ, it is not even negative. It is very much in the acceptance region. Therefore, we
except H naught. And what was H naught? That P1 minus P2 is greater than or equal to 0.10. इसका क्या मतलब हुआ? वो जो मेयर का ख्याल था ना, that he appeals to at least 10% more of the educated voters as compared with the uneducated ones, that belief is supported by this particular data set. यानी इस डेटे से ऐसा कोई एविडेंस नहीं मिला कि जिसकी वजह से उसके इस बिलीफ को हम कॉन्ट्रडिक्ट करें. Students, we have had a detailed discussion regarding testing P1 equal to P2 or P1 minus P2 is equal to some proportion. लेकिन इस सारी डिस्कशन में हमने ये बात नहीं कही कि why are we using the Z statistic to conduct these tests. The reason is, I hope, obvious. ये बात तो पहले कही गई थी ना, that if the sample size is large and neither P nor Q is very close to 0, then the binomial distribution tends to the normal distribution. ये जो एग्जाम्पल हमने किए, मैं आपको इनकरेज करूंगी कि आप इनको दोबारा स्टडी करें and see for yourself whether you would like to decide whether or not n is large in these problems. एक population हो तो जाहिर है कि एक ही n की बात हो रही होगी, and if there are two populations, then you are talking about both n1 and n2. All right, students, it is now time to start another very interesting topic, and that is tests based on the T distribution. अभी तक हमने बहुत सारे टेस्ट कंडक्ट किए और बहुत सारे इंटरवल्स भी एस्टिमेट कर लिए, but all of them were based on the standard normal distribution. There are situations where you will be testing about mu or about mu1 minus mu2, but the Z statistic is no longer applicable. And that is the situation when we will be talking about the T distribution, a very important distribution in statistical theory. So, before we go to those tests, of course, first of all, I should introduce the T distribution to you in a formal manner. As you now see on the screen, the T distribution is well known as the student's T distribution. Student is the pseudonym of the person who derived this particular distribution. The mathematical equation of the T distribution is f of x is equal to 1 over square root of nu multiplied by the beta function, beta half comma nu by 2, and this whole expression multiplied by 1 plus x square over nu whole raised to minus nu plus 1 over 2, and this function is valid from minus infinity to plus infinity. Students, ये तो बहुत ही ज़्यादा complicated equation है और आप यकीनन इस मर्तबा तो हक बजानिब होंगे अगर आप कंफ्यूज होने की कोशिश करें. The reason why I gave you this expression is to consolidate in your mind the fact that for any curve that you can draw on the graph paper, for any mathematical curve that you may draw, there is of course a mathematical equation. But students, as far as you are concerned, all that I would like you to note is that in this equation, there is only one quantity that can be called the parameter of the T distribution, and that is nu. ये nu जो है, ये इसी तरह से है जिस तरह से mu है. It is a Greek letter, and we use it for the one lone parameter of the T distribution. What I would like to concentrate on are the properties of the T distribution, and
as you now see on the screen, the first property is that the t distribution is bell-shaped and symmetric about the value t equal to 0, and it ranges from minus infinity to plus infinity. Students, आपने नोट किया कि मैंने कहा कि it is bell-shaped, it is symmetric about 0, and it ranges from minus infinity to plus infinity. तो फिर आप सोच रहे होंगे कि इसमें और स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में क्या फर्क है? उसका मीन भी तो 0 है और वो भी तो सिमेट्रिक और बेल शेप्ड है और वो भी तो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक जाती है. स्टूडेंट्स, द डिफरेंस इज दैट जनरली स्पीकिंग द टी डिस्ट्रीब्यूशन is wider than the standard normal distribution. And as you now see on the screen, the parameter nu is that quantity that determines the shape of the t distribution. Students, nu is called the degrees of freedom of the t distribution, and we find that as the degrees of freedom increase, the t distribution becomes narrower and narrower. अच्छा, अभी मैंने आपसे जो बात कही उसमें 2-3 पॉइंट्स हैं. पहली बात ये that the parameter of the t distribution is called degrees of freedom. अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग टर्म है, degrees of freedom. आप chi square डिस्ट्रीब्यूशन और f डिस्ट्रीब्यूशन जो हम इसके बाद करेंगे, नोट करेंगे आप कि वहां पे भी we have this term. So, I will be explaining the reason why these parameters are called degrees of freedom. I will be explaining this later. At the moment, I just want you to concentrate on this one point, that it is that one quantity that occurs in the equation of the t distribution, और जिसके change होने पर हमारी distribution change होती है इस तरह से that as the degrees of freedom increase, the distribution gets narrower and narrower and narrower. But students, there is a limit to how narrow it can become. आप ये ना समझें कि वो इतनी narrow होती चली जाएगी कि वो दोनों साइडें एक दूसरे के साथ मिल जाएंगी. It is not possible. What happens is that as nu tends to infinity, the t distribution tends to coincide with the standard normal distribution. यानी standard normal distribution जो है, आपकी ये t distribution टाइट होते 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 उसके साथ coincide कर सकती है, उससे और ज्यादा टाइट नहीं हो सकती. Alright, let us look at some other properties of the t distribution. As you now see on the screen, the t distribution has a mean of 0 when nu is greater than or equal to 2. The mean does not exist when nu is equal to 1. Students, ये जो बात मैंने कही that the mean does not exist when nu is equal to 1, ये ज़्यादा mathematical point है. अगर आप उसकी equation को देखें और फिर उसका mean compute करें तो आप देखेंगे कि अगर nu की value 1 हो तो आपका जो integral है that will not converge. I wouldn't want you to get worried about this point. आप इसका जो पहला हिस्सा है उस पर गौर कीजिए और इसको यूं समझ लीजिए कि generally speaking the mean of the t distribution is 0. तो ये तो बहुत ही सिंपल सी बात है. जब हम कह रहे हैं that it is bell shaped and it is symmetric about the value 0, तो फिर जाहिर है ये तो हम बहुत पहले पढ़ चुके हैं कि for any symmetric curve the mean is in the middle. और इस केस में अगर 0 के अराउंड सिमेट्री हमें मिल रही है तो फिर साफ जाहिर है that the mean will be 0. Next, let us talk about the median of the t distribution. Isn't it obvious, students, that the median will also be 0? इसलिए कि हम बहुत पहले ये बात भी पढ़ चुके हैं that for any hump shaped symmetric distribution the mean, median
and also the mode, they are exactly equal. This brings me to the next property of the t-distribution, and that is that the mode is also equal to 0. Let us talk about the spread of the distribution. As you now see on the slide, the variance of the t-distribution is given by sigma square is equal to nu over nu minus 2, and this formula is valid for all values of nu greater than 2. Now, if you pay attention to this formula, students, it is obvious that the numerator is greater than the denominator, implying that sigma square is greater than 1. In other words, it is greater than the variance of the standard normal distribution. After all, do you not remember that the standard deviation and the variance of the standard normal distribution is exactly equal to 1? Students, आपने देखा कि वेरिएंस का जो फॉर्मूला अभी मैंने आपके सामने प्रेजेंट किया, दैट इज कंफर्मिंग व्हाट आई सेड अर्लियर. अगर टी डिस्ट्रीब्यूशन का वेरिएंस 1 से ज्यादा है तो इसका मतलब है कि स्टैंडर्ड डिविएशन 1 से ज्यादा है, यानी स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की जो स्टैंडर्ड डिविएशन है उससे ज्यादा. एंड दैट मीन्स दैट द टी डिस्ट्रीब्यूशन is more spread out than the standard normal distribution, generally speaking. All right, now that we have discussed some of the basic properties of the t-distribution, students, let us concentrate on its application in statistical inference. ये सिर्फ टेस्टिंग में ही नहीं बल्कि इंटरवल एस्टिमेशन में भी हमारे काम आती है in one important situation. और जो सिचुएशन अब मैं आपके सामने प्रेजेंट करने लगी हूं, आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि उस पर गौर कीजिए. देयर आर 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, और अगर ये तीनों बातें हों, देन वी शुड नॉट अप्लाई द Z statistic, rather we need to apply the T statistic, because it has been mathematically proved that in this particular situation, T is the distribution and T is the statistic that we should use. As you now see on the screen, if the population from which the sample is being drawn is normally distributed, the population variance sigma square is unknown and the sample size is small, that is less than 30, then the statistic x bar minus mu over s over square root of n, where s is the square root of sigma x minus x bar whole square divided by n minus 1, this statistic follows the T distribution having n minus 1 degrees of freedom. Students, आइए इस पॉइंट को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं. सबसे पहले ये तसव्वुर कीजिए दैट यू हैव अ नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड पॉपुलेशन. ये बात तो बहुत दफा हो चुकी है कि बहुत से फिनोमिना अप्रॉक्सीमेटली नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, मसलन हाइट, वेट एंड सो मेनी अदर फिनोमिना. तो अब आप पहली बात तो ये हो गई कि हमारे पास एक नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड पॉपुलेशन है. अब आप इसमें से स्मॉल साइज का सैंपल रैंडमली ड्रॉ कर लें. मे बी द साइज इज 15, 20, इट्स क्वाइट अ स्मॉल साइज. स्टूडेंट्स, ये सैंपल मैंने ड्रॉ कर लिया तो जाहिर है कि मैं इसका मीन और इसका वेरिएंस कंप्यूट कर सकती हूं. आई विल गेट एक्स बार एंड एस स्क्वायर फॉर दिस सैंपल. अगर मैं स्मॉल एस स्क्वायर निकालना चाहती हूं, जो कि मैं इस केस में निकालना ही चाहती हूं, देन ऑफ कोर्स द डिनोमिनेटर ऑफ द फॉर्मूला विल हैव n minus 1 rather than n. तो ये जो एक सैंपल ड्रॉ किया था ना, उसके लिए एक्स बार भी मिल गया और एस स्क्वायर भी मिल गया. अब तसव्वुर कीजिए दैट यू आर नॉट ड्रॉइंग जस्ट वन सैंपल फ्रॉम दिस पॉपुलेशन, but you are drawing
all possible samples of this particular size from this normal population. तो स्टूडेंट्स, ये तो करोड़ सैंपल्स आ जाएंगे ना. आपने देखा ही था पहले लेक्चर्स में कि जब हम विदाउट रिप्लेसमेंट की बातें भी करते थे तो हमारा जो रिजल्ट आता था वो इतना बड़ा नंबर होता था अक्सर औकात, और अगर विद रिप्लेसमेंट की बात हो तो उससे भी कहीं ज्यादा. तो आप तसव्वुर कर सकते हैं कि अगर एक लार्ज पॉपुलेशन है और उसमें से एक स्मॉल साइज का सैंपल आप लें, तो अगर एक की बजाय ऑल पॉसिबल लेने हो तो करोड़ सैंपल्स आ जाएंगे. एंड देन for every one of those samples, you will have an x bar and an s square. अब ये करोड़ x bars और s squares आपको अवेलेबल हैं. तो आप ये क्वांटिटी जो अभी आपने स्क्रीन पे देखी, ये क्वांटिटी भी तो करोड़ मर्तबा कंप्यूट कर सकते हैं ना. विच क्वांटिटी? x bar minus mu over s over square root of n. अब देखिए इसमें सब कुछ आपके पास है. x bar, s, n, the sample size of course you know, लेकिन mu is not there. तो फिल वक्त आप इस हवाले से सोचें कि अगर हम टेस्टिंग कर रहे हैं and we always begin by assuming that h naught is true, तो फिर mu is equal to something. वो हमने h नॉट के तहत कहा होगा ना, दैट म्यू इज इक्वल टू समथिंग. तो वो जो नंबर है वो आप उसमें डाल दें. तो फिर ये क्वांटिटी कंप्यूट हो गई ना फॉर वन सैंपल एंड फॉर दोज मिलियंस ऑफ सैंपल्स दैट यू हैव ड्रॉन. मिलियंस ऑफ सच क्वांटिटीज आर नाउ अवेलेबल टू यू. हम जो कह रहे हैं वो ये है कि ये जो अंबार है हमारे पास इस किस्म की क्वांटिटीज का, अगर आप इनकी फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन बना लें, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंस्ट्रक्ट कर लें, एंड देन यू ग्राफ दिस डिस्ट्रीब्यूशन, स्टूडेंट्स, you will get a curve which is the t distribution having n-1 degrees of freedom. ये जिस तरह से मैंने आपके साथ ये सारी बात की, ये एक नॉन मैथमेटिकल तरीका है इसको एक्सप्लेन करने का, बट द पॉइंट इन माई माइंड इज दैट आई वुड लाइक टू हैव यू हैव अ बेसिक आइडिया ऑफ व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट. ऑफ कोर्स अगर हम इसको मैथमेटिकल तरीके से हम बात करें तो दैट मे बी अ बिट टू एडवांस्ड. सो द जिस्ट of the whole discussion is that we are now dealing with a sampling distribution which is the t distribution with n-1 degrees of freedom. Let us apply this to interval estimation, and for this I would like you to have a look at the example that we now have on the screen. The masses in grams of 13 ball bearings selected at random from a batch are 21.4, 23.1 and so on. Calculate a 95% confidence interval for the mean mass of the population of ball bearings supposed to be normal from which these 13 ball bearings were drawn. Students, आपने देखा कि वो तीन शराइत जिनका जिक्र मैंने पहले किया वो फुलफिल हो रही हैं इस क्वेश्चन में. द पॉपुलेशन ऑफ द मैसेज ऑफ द बॉल बेयरिंग्स इज नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड. द वेरिएंस ऑफ दिस पॉपुलेशन इज अननोन एंड द सैंपल साइज इज स्मॉल. इट इज ओनली 13. हेंस आवर सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन इज नॉट Z but T, and according to the same logic as we had in the case of Z, our confidence interval this time is, as you now see on the screen, x bar plus minus t alpha by 2 at n-1 degrees of freedom multiplied by s over square root of n. आपको याद होगा कि जब Z स्टेटिस्टिक था उस वक्त हमारा फॉर्मूला था x बार प्लस माइनस Z अल्फा बाय 2 सिग्मा ओवर स्क्वायर रूट ऑफ n, और अगर सिग्मा अवेलेबल नहीं था तो
S हम रख देते थे उसकी जगह पे. So you can see the similarity. अब सवाल ये है कि T alpha by 2 जो है at n-1 degrees of freedom, उसकी वैल्यू कैसे मिलेगी? Students, just as we have a table of areas under the standard normal distribution, we also have a table of areas under the T distribution. And as you now see on the screen, the values in the top row are the areas to the right of the T values that we would like to determine, and the values in the first column are denoting the degrees of freedom. In this example, because n is equal to 13, therefore n-1 is equal to 12. And if we want 95% confidence, then we will have to look under 0.025, and when we do so and look under 0.025 against 12 degrees of freedom, our value comes out to be 2.179. All right, now that we have found the value of T, of course, we have to find x bar and small s, and from the values that we have, x bar comes out to be 24.21 and s is equal to 1.77. Substituting these values in the formula of the confidence interval, we obtain 24.21 plus minus 2.179 multiplied by 1.77 divided by the square root of 13. Solving this expression, the 95% confidence interval for mu comes out to be 23.14 to 25.28. Students, आपने देखा कि हम ये कह रहे हैं that on the basis of 95% confidence, we can say that the mean mass of those ball bearings lies somewhere between 23.14 grams and 25.28 grams. और आप देखिए कि कितना इंटरेस्टिंग है कि इतना छोटा सैंपल आपने ड्रॉ किया, only size 13, and you are able to make an estimation for the mean of the entire population, which consists of thousands upon thousands of ball bearings. In today's lecture, students, we discussed hypothesis testing regarding P1 minus P2, and after that we began the discussion of statistical inference based on the T distribution. I would like to encourage you to attempt a few questions on these concepts, and next time we will be discussing the T distribution in further detail. Best of luck and Allah Hafiz.